Savoir s'unir pour construire, c'est l'espoir de toute une collectivité. Con la perspectiva de hoy en día, hubiera hecho falta hacer un montaje impresionante, pero se arriesgaron y bueno, lo hicieron bien. En su momento supongo que hablaban de soluciones técnicas y hoy hablamos exactamente de lo mismo. Se diría que ningún reto para nosotros era imposible, ¿no? De aquella historia inicial, pues hemos llegado a esta situación. Se puede decir que eran unos visionarios, ¿no? Con muchas ganas de trabajar, con mucha energía, con ideas, con ilusión, pues nos han llevado hasta lo que somos hoy en día, ¿no? Estamos queriendo decir que queremos ser referentes mundiales. Toutes les grandes entreprises du secteur ont besoin d'une dimension internationale, d'un gros volume de projets et de personnes impliquées. Mais nous croyons aussi qu'une place de leader se trouve sur le terrain des idées et de la créativité. El concepto al final es el esquema del concepto, ¿no?, que se ha ideado, y por eso es muchas veces importante, ¿no?, el intentar solucionar de la manera más simple posible los proyectos más complejos. Siempre decimos que las soluciones, además de ser eficaces, tienen que ser eficientes. Para eso tenemos profesionales en todo el mundo, con muchísima experiencia, con muchísimas horas de trabajo, y es lo que realmente nos faculta. Nos diferencia también un carácter, ¿no?, una manera de implicarnos, una forma de hacer las cosas que demostramos cercanía, ¿no? Estamos ahí desde el principio, ¿no?, desde que arranca su proyecto, desde que nos plantea cómo es el proyecto, las complejidades que tiene. Totalmente de acuerdo. De hecho, nuestras aventuras, entre comillas, internacionales, todas parten de un hecho, que vamos para quedarnos. Pour ce qui est des relations professionnelles avec nos clients, on perçoit une autre forme d'implication du personnel Ulma. Cette proximité caractérise notre équipe. En innovant et en améliorant continuellement les produits, les procédés et les services, chaque représentant d'Ulma recherche la solution la plus complète pour nos clients. Nous réalisons un suivi rigoureux du chantier pour résoudre rapidement chaque étape de la construction, en appliquant toujours les meilleures solutions d'ingénierie et en choisissant avec le client la meilleure méthode d'exécution. C'est seulement en nous impliquant de la sorte que nous maintenons un certain standard de flexibilité, de fiabilité et de qualité dans tous les aspects du projet. Et ceci inclut le suivi de nos clients depuis le croquis initial jusqu'à la solution finale, depuis le premier trait et comment se développera notre travail. Chez Ulma, nous travaillons pour que chaque idée devienne réalité. Notre participation dans tous les projets se construit sur une relation directe avec le client. Nie zawsze od początku wiadomo jest, jak coś zbudować. Musi być ten kontakt, musi być wymiana zdań, musi być komunikacja i znaleziony sposób rozwiązania tego problemu. Nous proposons des solutions d'ingénierie sur mesure pour chaque projet. Ulma nous a apporté des solutions techniques spécifiques adaptées à tous les besoins du projet. Nous avons également eu un package complet incluant tous les services. We've worked very closely with their engineers for a development of a unique solution to the problem. As predisas foram montadas para a execução da laje de compressão.
Essa solução foi uma solução muito arrojada, muito interessante, que tem nos trazido um desenvolvimento muito bom para a obra. Se a gente não tivesse tido esse equipamento, esse material, provavelmente a gente teria grandes dificuldades para a execução do anel de cobertura. Nous concevons et fabriquons de nouveaux produits capables de répondre aux besoins de tout projet. É um sistema de forma, né, onde ele traz toda a engenharia dele por trás. Eu posto para ele o meu perfil, o meu projeto de estrutura, e ele desenvolve uma solução de engenharia com o material dele. São sistemas de forma onde ele estuda a aplicabilidade daquele sistema na nossa necessidade. Podczas realizacji obiektu WS02A wykorzystaliśmy system przelunkowy firmy Ulma, MK. Użyliśmy go zarówno do zaprojektowania i wykonania wytwórni, jak i do zaprojektowania i wykonania wózków szalunkowych do realizacji kap chodnikowych. Nous réalisons un suivi exhaustif en analysant avec le client l'exécution de chantier la plus optimale. W każdym etapie realizacji, wdrażania projektu był z nami obecny technolog. Był to dla nas bardzo duży plus, dlatego że wszystkie problemy można było rozwiązywać w trybie rzeczywistym już na budowie i wprowadzać zmiany, które w sposób wydatny wpływały na szybkość i dokładność realizacji. La supervision du montage sur chantier et la qualité des produits font partie de notre identité. Donc l'exigence, c'est qu'on devait avoir aucun repos sur la charpente de l'ensemble. C'est pour ça que nous avons un parapluie avec des portées de pics importantes sur ce chantier. Un arco metálico de características bastante especiales y de estética se ha llevado a cabo con una coordinación estrecha, permitiéndonos en estos momentos estar a punto de terminar el puente y con los resultados que todos hemos estado esperando. Nous sommes capables de fournir n'importe quel matériel en tout point du globe. Nos services logistiques répondent sur mesure et à la demande. Notre large et compétitive gamme de produits est le fruit d'un travail concerté avec le client combiné à la recherche sur de nouveaux matériels. Nous travaillons en permanence pour obtenir les meilleurs résultats. Garantir la sécurité la plus totale en même temps que de hauts rendements sur chantier, c'est notre devise qui conditionne de façon fondamentale le développement de l'ensemble de nos produits. Notre préoccupation, c'est d'optimiser la rentabilité pour nos clients. Et pour ce faire, nous redessinons et améliorons les structures qui s'adaptent, tel le système MK, dont les éléments peu nombreux permettent de multiples combinaisons. Offrir des solutions simples à des problèmes complexes est un défi permanent et beaucoup de projets exigent des solutions simples à mettre en œuvre. C'est pourquoi nous travaillons main dans la main avec nos clients.
from the beginning of your projects.